teman-teman, banyak sekali mainan mobil-mobilan berlumpur. Widih, green color. Wow, mantap sekali. Kita lihat dulu teman-teman. Wow, sangat berlumpur. Oke teman-teman, kita ambil, kita masukkan ke dalam keranjang. Wehehe. Wow, yang ini eskavator sepertinya. Wih, mantap sekali. Wow, dan yang ini seperti anomali. Wow, keren sekali teman-teman. Wih, mantul. Wow, keren sekali. Widih, dan ini lihat, forklift sepertinya. Wow, mantul. Wih, keren. Semuanya green color teman-teman. Widih, mantul sekali. Wow, dan ini lihat, seperti anomali. Wehehe. Wow, keren. Wih, mantap sekali. Wow, keren sekali teman-teman. Dan yang ini seperti motor cross. Wehehe. Wow, mantul. Wih, keren sekali. Wow, mantap sekali teman-teman. Dan yang ini seperti mobil balap. Wow, mantap. Wih, keren. Oke teman-teman, semuanya sudah habis. Wow, dan ini sudah terkumpul di sini. Oke, saatnya kita cari air bersih. Nah, di sini sudah ada air bersih teman-teman. Mari kita bersihkan mainan yang berlumpur ini. Widih, kira-kira ini apa ya? Green color. Wow, lihat teman-teman. Yang ini truk tangki. Wehehe. Wow, mantap sekali. Dan yang ini setir mobil. Wow, mantul. Widih. Dan ini lihat, kira-kira ini apa teman-teman? Kita bersihkan. Wow, ternyata kereta api Thomas. Wehehe. Wow, keren. Dan yang ini, wow, kita bersihkan. Wadidaw, ada truk tronton. Wehehe. Wow, keren. Wih, yang ini ada baling-balingnya. Kita bersihkan dulu. Wow, selanjutnya ada helikopter. Wehehe, kendaraan udara. Widih. Dan yang ini lokomotif kereta api. Wehehe, keren. Wow, dan ini lihat teman-teman. Widih, kira-kira ini apa ya? Kita bersihkan. Wow, yang ini cappuccino assassino. Wehehe. Wow, mantul. Widih. Selanjutnya ada truk molen. Wow, mantap sekali. Wih, yang ini lihat. Wow, rodanya besar teman-teman. Kita bersihkan. Wadidaw, yang ini mobil traktor. Wehehe. Wow, keren. Dan ini lihat. Wow, green color teman-teman. Kita bersihkan. Wow, ternyata motor cipi. Wehehe. Wow, mantul. Wih, yang ini kendaraan panjang. Wow, kita bersihkan dulu teman-teman.
Wow, selanjutnya ada bus telolet. Wey, wow, keren sekali. Dan ini yang terakhir kita bersihkan. Wah, kira-kira ini apa teman-teman? Widih, ternyata pistol mainan. Wey, semuanya sudah bersih teman-teman. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Bye-bye.